Bona tete na bona yeye ndidindolo na musango babe dongolasu o dinala tete muna na mudi musangi. Amen. O nyola jowe lasu la bonbawenge di malande olanga o kalata ndimbisedi bipasi belonde mwalalo mwemba domna dibua na di malangamo esele biso di longe mwenge longe na tonja numumbwe ombasa longe na tonja numumbwe ombasa longe o nyolango tatanu anyabo be ombwa hande nunu pahanam ombwa ye sumusunge dasum ombwa de obe longena tonja numombwe ombasa longe o nyolango tatanu. Masoma mabena wa Yehova lobala lunge abea biso lunge longo tungwene ya lango o Kristo Yesu sangwasu. Amen. Dimbisedi bipasi belonde mwalalo mwembado mnadibua utenetila bena na matuba moy na wasembo lingi se binyo na natese longe na kwedi bona neboma obosobongo pososo longe na wamene na mbotango lobe longe. Amen. Bona tete na bona yeye insone ala malende biso na beteme di balunge jita be mabaise biso na di posi nyana uposolasu gena di wele dolisane loba tolingisemo oman malia muna loba abaisende biso na di wele benyai di ma posononde njena emalene ye biso lunge ni kainde sengane la loba muna tete muna yeye to onyola teta nyola madiba gena di wele bila bena di posi longela su di mabaise biso na di posi tongo dio jesele dine ebanja mototomo atitina awele uboleama luba maba topupe mangeama ba mediwengisan musomo odijanda getina di mabua nyonga buna di pose longe etumte na mongele no pena mototomo atitina a wanda mbewa nyolo tete kena kwalande na bisobese di pose longe ndena dinamsabe dedi biye ndena longe ni kayende nenge la mbenda tete bolea la loba oka ni madolisanemo momene anamse ealau ulongelongo bunba wenge ongwane pe owa uposo lunge na onami o Kristo Yesu sangwasu. Amen. Na mabingandi bolawa masoma Yehova lobala su onyola yene yala wa momene namsemo mlema matumba longo boye bison dedi na itumte longeri mabaise no bisona di welebe jangwa tete dibiye uposo lunge ni kainde senganela wa o Kristo Yesu nyabundea.
odi alongo ikusa na bana banyue baboedi na bato bena bamasobe onda bwa beboa o dialongo mikusa na bana banyue o dialongo ba kusi elem ya bolone muna to mladi tete pepele babo ate o pepele pe ndaba mbiate o pepele ekomboasu tete o pepele banedi na badie dionde kiese etumteno mbale na wande o ma tutele babo na mabele wa asango o nyola mwemba mongo ate eselena mubende mulomwa babina baposi lunge na banamsabe ndiseto babina baposi kwedi na balimsabe o Kristo Yesu nyabundea. Amen.